Et nous voici, maintenant que vous avez
regardez la vidéo, je vais vous expliquer au tuto comment faire, parce qu'il faut avouer que ce n'est pas très pratique lorsque l'on ne fait que lire ce qui est demandé. Donc, pour faire la fleur, on commence avec un cercle magique de 5 mailles. Le cercle magique, vous savez le faire si vous avez suivi les autres vidéos. Et je vous reprends à l'étape suivante. Maintenant que le cercle magique est fait, on va faire 5 augmentations, donc une augmentation dans chaque maille. Je rappelle qu'une augmentation, c'est tout simplement une maille serrée 2 fois dans une même maille. Alors, une fois qu'on a 10 mailles, on passe à la partie plus compliquée. Et c'est là où je vais vous montrer plus en détail comment on fait la fleur, tout simplement. Alors pour commencer, on fait une maille serrée et une bride dans une même maille. Donc je vais prendre cette maille-ci. Je vais aller faire une maille serrée. Hop. Que j'ai fait serrée. Et ensuite une bride. Comment on fait une bride? Eh bien on fait un jeté. On fait un jeté. Donc on passe simplement notre fil autour du crochet. On vient chercher la maille qu'on vient de récupérer. On récupère le fil. Donc vous voyez ici, on a 3 boucles. On refait un jeté. Et on va passer les boucles 2 par 2. Donc on passe au crochet dans les 2 premières boucles. On refait un jeté. Et on le passe dans les 2 boucles suivantes. Et là, on a une bride. Et du coup, on va alterner une bride, une maille serrée, une maille serrée, une bride, une bride, une maille serrée. Et cela 4 fois. Donc, du coup, j'ai commencé par une maille serrée, donc je vais commencer par bride. Donc, je fais un jeté, je vais dans la maille suivante, je récupère mon fil, je fais un autre jeté, je passe dans les 2 premières boucles, puis dans les 2 secondes boucles. Et ensuite, je fais une maille serrée, toujours dans cette même maille. Hop, on reprend, on alterne, donc là on fait une maille serrée, puis une bride. Ensuite, une bride. Et une maille serrée. Une maille serrée. Et une bride. Et une bride. Et une maille serrée. Puis de nouveau une bride. Et une maille serrée. Voilà. Quand on l'a fait 4 fois, vous voyez, on commence déjà à avoir une sorte de forme. On commence déjà à avoir une forme qui représente un peu une fleur.
Et donc on va passer à la suite. Cette fois-ci, c'est une bride, puis 2 brides dans la maille suivante, puis une bride et une maille coulée dans la maille qui suit. Donc je vous montre. Donc, hop, je retourne si j'ai fait ma bride tout à l'heure. Voilà. Donc, une bride. Donc je fais une bride dans la maille qui suit. Puis dans la maille suivante, je vais faire 2 brides dans une même maille. Hop. Et on parle des 2 mailles suivantes. Donc une fois que j'ai fait mes 2 brides dans la même maille, je refais une bride dans la maille suivant la bride où j'ai fait mes deux, la maille où j'ai fait mes 2 premières brides. 2. Là, vous voyez, j'ai fait mes 2 brides dans les 2 mailles qui ont suivi ma première bride. Et donc maintenant, on fait une bride dans la maille suivante. Pas dans la même maille cette fois-ci, dans la maille suivante. Hop. Et une maille coulée dans cette même maille. Et voilà. Et on va continuer tout du long. Donc, une bride. Attention à bien le faire en 2 fois. Puis 2 brides dans la maille qui suit. Puis encore 2 brides dans la maille qui suit. Puis une bride dans la maille suivante. Et une maille coulée dans cette même maille. Hop. Et vous voyez, j'ai 2 pétales. On reprend. Donc, une bride. Puis 2 brides dans une même maille. 2. Deux brides dans la maille qui suit. Puis une bride. Et une maille coulée. Puis une bride dans la maille suivante. Là. 2 brides dans la maille qui suit. Notre première maille ou une bride. 2 brides dans la même maille. Puis encore une fois 2 brides dans la maille suivante. Puis une bride dans la dernière maille. Et enfin une maille coulée. On peut couper notre fil. Et voilà notre petite fleur. Voilà, ça a l'air compliqué, mais je vous assure qu'une fois qu'on a compris la mécanique, ça va. Et du coup, voilà, c'est terminé pour le tuto. Donc je vous souhaite une bonne soirée et une bonne journée. Je vous laisserai avec des photos du ronflex moussu avec ses fleurs sur la tête juste après.